Deen Anschlusswidersatz zu Icarus. Mir han grad am Überlegen, ob mer auf Styx oder Olympus gingen, aber ich glaub, mir gehen einmal nur in Ding, nach Styx. Und mir werden das da runden mal. Berichte, das sind die Berichte über eine Oase. Da starten mer hin, mir sehen uns immer unten an, wie immer halt, also bis gleich. Jetzt han mer hier unten. Und es is jetzt immer da drinnen. Sehr interessant. Ja, ja. Don't forget to grab your radar from the dropship. Und dann gehen mer doch halt gleich los. We're looking for something nice for once. Kind of. An oasis. Lagos wants a scan that covers this desert terror zone. Ja, also sind doch nur so Desert irgendwo. Also, oh, das is doch so ein Scheißviech. Ja, ohne Bogen is es dann schon ein bissel unpraktisch, würd ich mal sagen. Ohne Bogen is unpraktisch. Gehen mer mal kurz dahinter. Nehmen mer ein paar Stoaner. Das is eigentlich kein Stoa. Merkt schon, wie kurz der Bogen lädt. Das is, glaub ich, echt, liegt an der Karten, dass das da so is. Is da nur einer oder was? Ei, ei, ei. Is ja doch, da is ein zweiter Totenschädel. Schwierigkeit. Haben se da schon wieder was falsch? Wieder oder wie? Herstellen. Herstellen. Okay, dann tu ich ein bissel farmen da. Dann sehen mer uns sofort wieder, wenn mer losstarten. So, jetzt machen mer uns mal auf den Weg. Oleg, was legst du so? Die neue Karten laggt ohne Ende. Tut's echt leid, aber versuch, dass es nicht laggt die ganze Zeit. Aber es liegt am Spiel und nicht an mir. Bin der Jaguar. Okay, dann mach ich jetzt mal kurz ein Feuer, ein bissel Essen machen. Ja, wenn noch mal was passiert, dann auf dem Weg dahin, dann hol ich dazu, aber wenn, dann hol ich kurz davor noch mal wieder. Also bis zum Spot. So, jetzt sind mer in der Nähe vom Ding schon langsam. Mir is vor was. Ich will mal schauen, ob das da auch geht. Lol. Hätt jetzt nicht gedacht. Man kann da anscheinend noch sehr easy so eine ganz steile Wand auf, was wo in der anderen Map nicht geht. Ne? Lol. Man muss ja nämlich ziemlich eigentlich den Umweg gehen, dass mer da aufkommen. Zu dem Spot. Wo wir uns aufbauen. Und wir können einfach aufpacken, oder wie? Lol. Ich glaub jetzt aber nicht, dass das im Sinne des Erfinders grad is. So, warte mal. Mal kurz Ausdauer recken. Lol. Okay. Ausnahmsweis kummt ma do jetzt mal net so uffwi. Aber find ich ja gut. Ja, für was baut ma so en Weg mehr oder weniger do uffwi? Wie ma dann einfach so ladi-fadi vorbeikannt. This is the place. Should take you through to the target zone. Okay, I'm being told UDA Ach komm. Sorted. Target coordinates for gear pickup are added to your map. Oh, ihr hat's euch offen. Jetzt hab ich wieder uffwi gucken müssen, jetzt muss ich wieder owwe gucken. Ich hol die schnell und dann, wenn wir was haben, gehen wir wieder uff. Also bis gleich. So, jetzt haben wir das, was wir brauchen. Und es ist ein Biospritbohrer. Was heißt das? Wir brauchen mal Biosprit. Biosprit, wie wir wissen, erster Rang 3 mit dem Komposter. Was wir brauchen, einiges an Eisen und so. Ich werd das jetzt mal zusammenfahren, weil ich muss jetzt erst mal e Höhle suchen. Ich bau jetzt e kleines Heisel her. Und dann gehen wir mal farmen. Tja, ne? Also, wir sehen uns wieder, wenn wir e bissel was weiter haben. Update gibt's dann gleich. So, jetzt haben wir Biosprit voll gemacht. Da haben wir jetzt den anderen Ofen natürlich. Und ich hab's Haus e bissel umbaut, weil es war einfach langweilig grad, wenn man so lang warten muss. Fahren wir uns da mal schnell durch. Schauen wir, wie lang das Ganze dauert. Good. Bad. You've got worms. Wo? Warum halten die so viel aus eigentlich, ey? Das ist, was ich mich in der frag grad. Das ist auf dem Haus, Alter. Was ist denn los mit dir? Es ist echt schön, nicht mal am Boden. Ich werd jetzt einmal schnell meine... Ich weiß nicht mehr, wo der ist. Wie viel möchten jetzt noch kommen? Ha? Haben wir's dann? Oh, ich bin noch nicht. Eieiei. Wenn ich sowieso zweimal schießen muss. Dann sind mir eigentlich die anderen nicht wert. Das ist lustig, weil der hier da unten drunter spawnt. Das ist so viel Würmer, hab ich noch nie killen müssen bei irgendwas. 15 Würmer oder so? 58 Prozent haben wir erst. Ja, geil. Nee, du. Danke, brauchen mer net unbedingt. Ei, ei, ei. Was is denn du von mir, Alter? Jetzt dann neben mir spawnen, Alter. Also, wie viel Würmer hat denn das jetzt? 12, 15, 30 gefühlt. 20 schon. 86, jetzt haben wir's aber gleich. Ei, ei, ei. Vor mir. Uah. Bro. Klar, natürlich muss man Bohrer nochmal ersetzen. Ja, wir sehen uns gleich beim nächsten Bohrding. Also bis gleich. So, nächster Spot. Die Höhle is echt stockfinster. Da sind wir. Safe gehen wir jetzt gleich wieder. Milliarden Dinge. Deswegen. Good. Bad. You've got worms. Mal wieder. Wow, welch Wunder. Gut, dass man die so super sieht da drin, ne? 9 %. Was? Hä? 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 Was is mit dem los, Alter? Bro, Alter, was machst denn du jetzt? Oh, Bro, Alter. Ja, lol, Alter. Ja, moin, Alter, was is los mit euch? Ja, moin, Alter. Ja, klar, Alter, wir sind so tot, Alter. Wir sind so tot. Lol, Alter. Ja, moin. Packt uns da jetzt der Riesenwurm, Alter. Und ich denk mir schon, hey, das gibt's ja net, Alter. Ja klar, Alter. Da denk ich natürlich net dran, dass der Scheißwurm da jetzt kommen kann. Meine Fresse, Alter. Wenigstens bohrt der weiter. Prinzipiell, ich hätt mir einfach aussiehen sollen nochmal. Aber no, ich hab's Bett net da. Na, ich hab's umgesetzt und hab, oh, okay, dann lauf ich halt nochmal hin. Also bis gleich. So, wir haben jetzt wieder auf dem Weg nach drinnen. Beziehungsweise auf dem Weg zu den Scheißviecher. Ich weiß noch nicht so ganz, wie und was. Und wohin und so. Un grad auch, ich muss jetzt mol essen, Alter. Dann kann ma do recht viel weitermachen. Natürlich wieder eingelaufen. Ja, Bro, Alter. Natürlich. Ja, fick dich doch, du scheiß Riesenwurm, Alter. Ja, Alter, ich steh einfach in dene drin, Alter. Lass mich endlich in Ruh! Ich hab kein Essen mehr, Alter, wo ich unten essen kann. Ja, Alter. Genau. Ja, is vorbei. Wie sollt ma des so schaffen, Alter? Wie sollt ma des alloa schaffen? Schau dir des mol an, Alter. In so einem Mini-Raum, Alter. Sollst des alloa machen. Eieiei, wenigstens haben wir jetzt ein Ding dort. Wenigstens haben wir jetzt ein Bett dort. Ja, klar. Das Problem is, jetzt müsst ma do wieder eini. Ich kann gar net so viel fressen do dort, Alter. Das is das nächste, Alter. Und Fackel. Ich hab doch vorher e Fackel irgendwo hin do. Das nervt mich schon wieder mehr, Alter. Dass irgendwas hin tust und dann. Vor allem der bohrt die ganze Zeit, aber der zählt jetzt einfach net die ganze Zeit. Das is ja das nächstschlimmere. Jetzt muss ich do wieder hinter die mei Zeig eisammeln, Alter. Dann hab ich ja noch en Höhlendebuff do drin. Ja, der Scheiße. Ah, ey. Der Bohrer zählt einfach net, solang ich net do vorm Bohrer steh, Alter. Ich seh, wie er bohrt, aber es zählt einfach net. Toll, ne? Do steht der Scheißding. Muss ich do wieder durchrennen? Wobei, mir han's drei Fette, Alter. 99. Nee. Überleb ich net. Nope. Ah. Das is echt belastend. Wenigstens haben wir jetzt das Bett dort. Komm schon. Das wird halt einfach nur mehr e längere Folge und ausnahmsweise. Ja, dann ich denk, dass da 10 Würmer drin sind, die wo 50 Kilometer groß sind. Denk ma so, ja, ein Boss, okay. Aber fünfe, Alter, die wo du nur attacken kannst, wenn die meinen so, ah ja, ich bin jetzt grad mal zum Attacken, Alter. Ich hab nimmer mal was zum Essen jetzt. Ich hab keine Fackel mehr, ich hab gar nix mehr jetzt. Toll, ne? Das, das. Jetzt wenigstens e Fackel bauen. Ja. Schöne Scheiße, ey. Ich hab echt gar nix mehr jetzt. Das is unglaublich. Sauerstoff kann ich noch mitnehmen. Ich hoff, dass wir jetzt einfach durchlaufen können. Eventuell is es halt bloß so dunkel, weil ich meine Fackel hab. Aber das kann man jetzt auch nicht wirklich so sagen, glaub ich mal. Ich hab einfach fast keine Ausdauer. Wir haben einfach en Schas Ausdauer wegen Ding. Lass mich alle in Ruhe. Lasst mich alle in Ruhe. Kein Bock mehr. Lasst mich einfach. Lasst mich alle in Ruhe. Ah, Jesus. Wir haben's rausgeschafft. Wow. This place would be beautiful if it wasn't so Voll, Alter. Schau dir das mal an, da. We were so damn close. Suppose this is more fun, though. Wahrscheinlich, Alter, macht's mehr Spaß. Es hat überhaupt keinen Spaß da drin gemacht. Einfach unangenehm jetzt gewesen da drinnen. Vor allem jetzt brauch ich die Dingrüstung. Und jetzt kann ich's doch nicht. Oh, Leute. Okay. Wir gehen jetzt voll Risiko, Alter. Fisiko, Misiko. Wir gehen jetzt da volle Kanne durch. Egal, was ich da gesehen hab. Mehr Fun, Alter. Ja klar, Alter. Macht's mehr Fun. Macht richtig Fun, Alter. Wenn man in einer Höhle steht, da wo vier fette Würmer han und 10 andere, fünf mittlere, drei fette, die wo die mit drei Kugeln anstatt mit einer abschießen. Macht mega Bock. Vor allem alloa. Ich glaub, auf der Karte, das is mehr Multiplayer-Map als wie e Solo-Game-Map, Alter. Ah, da vorne is wenigstens Wasser. Kann ich wenigstens meinen Wasserhaushalt auffüllen. So, ich kommt dann wahrscheinlich wieder irgend so scheiß Puma oder Jaguar oder sonst was. Kann ich jetzt schon sagen. So. Vor allem die Logik. Du kannst einfach von oben vom Satellit aus kannst du alles sehen. Also, was darfst du das da nicht sehen davor schon? Bevor du da oben gehst. Ich bin mir ziemlich sicher, dass das wieder irgendein Scheißspot ist, wo du den Ding aufstellen musst. Was? This is the place. You know what to do. Looks like the unit's ready. Ja, des überspring ich jetzt mal. Un dann sehn mer uns gleich wieder. So, mir haben jetzt den zwoiten Spot, ich zeig euch des schnell, wo mer da han. Weil da is einfach ultra scheiße da rum. Also mir san auf am Stor herum. Da müsst ihr euch auch verbauen. Also es geht relativ einfach. Was is des? Ah, ich kann den net aufnehmen. Ja. Drop des. Oh, ich hab gesagt, drop des. Net, nimm's wieder auf. Des brauchen mer. Ja, ja. So. Mir haben jetzt noch en Spot, den da hinten. Un ich weiß net, ob mer des so easy schafft. Also es war schon echt schwierig, den ersten zum Verteidigen. Aber ich glaub, ich werd erst mal alles Mögliche wegschießen un sonst was dann, bevor ich überhaupt einmal richtig scannen anfang. Aber ich geh jetzt mal zum Spot, schau, wie's ausschaut. Un dann sehn mer uns gleich wieder. Jo, Leute, ich hab, glaub ich, en Boss gefunden. Des is der Sandwurm-Boss da. Gebt's euch des? Okay, da is auf alle Fälle der Spot. Da ums Eck irgendwo. Da. Der is grad sauber drüber gerast. Also wenn der auf uns zukommt un des da wegmachen möcht, dann is einfach so dann. Aber des müssen mer jetzt kurz absichern nach unten. Net, dass die da instant kaputt gängen. Apropos. Zerstören. Ja. Noch en Boden brauch ich net. Ja. En Boden brauchen mer noch. Mach ich so. Dann kann ich da auf. Un des Ding da checken. Oh lol, Alter. Also guck dir da umeinander. Oh Mann. Hä? Oder is es der Skorpion-Boss? Des kann natürlich auch sei. Beides ziemlich ungeil. Checken mer auf alle Fälle mal, ey. Good. We're reading the station. It's active. Aber es wird gleich ziemlich safe irgendwas daherkommen. Bin mer ziemlich sicher. Ich möcht bloß net, dass der Boss kommt. Okay, es san Skorpione. Ey, na, oh. Warum? Warum du? Nee, des is bloß der Skorpion. Na. Ich muss des Ding jetzt schnell abbauen. Bevor die da ankommen. Hallo. Danke. Na, kommt's halt. You're being paid to babysit that radar. You'll need to get in range. Ja, Bro, Alter. Ich hab net Lust, nummol bis zum Shuttle zum Laufen. Schau dir so, Alter. Klar is jetzt e Puma aa noch vorbeikomme, ne? Ja, schaust mir nur schnell vorbei. Hä? Wo bist jetzt du abgerollt? Dass mir du net vorher schon auf den Piss grad gegangen bist. Wundert mich jetzt grad schon. Ja, moin, Alter. Wie se des überhaupt detecten haben können, des macht schon mal so wenig Sinn für mich. Natürlich greifen se des an. Des, wo am schwächsten is, ne? Ah, des is natürlich saublöd, ey. Des is saublöd jetzt. Um 33 % geschafft. Grob mal. Grob mal 33 %. Okay, ich stopp jetzt einmal und dann sag ich eich gleich, wenn wir fertig wären. Ich hoff, dass ich's auf einmal schaff. So, jetzt haben wir hoffentlich beim letzten Mal, dass ich das Prozedere da machen muss. Okay. So. Station activated. 96, 97, 98. So. Ciao. Ciao, Kakao. Wir haben's doch noch geschafft. Okay, also, ich kann eich jetzt auch noch was Lustiges erzählen. Diese schwarze Sandwolke, die wo da durch den Boden durchschwebt, das is eindeutig der Sandwurm. Weil der is nämlich einmal da stehen geblieben und dann hat er sich einfach mal gezeigt und hat sich gedacht so, jo, ey, möchtest mit mir fighten, du alte Wursthaut? Ich hab dann geschaut, dass ich ihn bloß wegkrieg. Don't worry, I'll make sure you get paid. Ja, geil. Is ja mal lustig, ey. Gegen fette Würmer kämpfen, gegen scheiß Viecher in der Wüste kämpfen und dann net zahlen, oder? Ja, genau. Ja, gut. Also, es war e ultra lange Folge für heut. 35 Minuten, das is schon eh übel lang. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Also, habe Ehre. Wie immer geht's links oben zum letzten Upload und links unten zur Playlist von Icarus und rechts geht's direkt zum Kanal. Also, ciao, bis zum nächsten Mal.